Are fitted with smoke detectors. Electronic devices may only be used in flight-safe mode. Charging electronic cigarettes is strictly prohibited. Illuminated signs must be obeyed at all times. Smart luggage must also remain in flight-safe mode and may not be used to charge anything else. If you notice any overheating in your electronic devices, or if you have any questions, your cabin crew are here to help. Sockets and USB ports will only be switched on during the flight. Until then, and for safety reasons, electronic devices must be unplugged. Remember to keep an eye on your devices at all times. Los deben estar en modo avión en todo momento y no pueden utilizarse para cargar otros dispositivos. Deben informar a la tripulación sobre cualquier sobrecalentamiento que puedan detectar en sus dispositivos electrónicos. Los enchufes y conectores USB solamente estarán habilitados durante el vuelo. Hasta entonces, y por motivos de seguridad, los dispositivos deben permanecer desconectados de las tomas de corriente. Recuerden mantener sus dispositivos vigilados en todo momento. En caso de irregularidad, por favor, contacten con la tripulación. Gracias. Benvinguts a bord. Ens estem preparant per a l'enlairament. Us recordem que heu d'activar el mode avió dels vostres dispositius electrònics, posar el respatller del seient en posició vertical, les persianes de les finestres obertes, els reposabraços baixats i la tauleta plegada. La tripulació està a la vostra disposició per a qualsevol dubte. Gràcies. Y aparecerán sus máscaras de oxígeno. Tiren de ellas para abrir el paso del oxígeno y colóquenlas sobre la nariz y la boca, ajustándolas con la cinta elástica. Recuerden que siempre deberán colocarse primero su máscara antes de ayudar a los demás. Your life jacket is under your seat. It may only be used if instructed to do so by the cabin crew. El chaleco salvavidas se encuentra debajo del asiento y únicamente puede utilizarse si lo indica la tripulación. To use it, put your head through the opening. Para utilizarlo, deberán introducir su cabeza por la abertura. Wrap the strap around your waist. Fasten the buckle, pulling the strap until the life jacket fits snugly. Pasen la cinta alrededor de la cintura, abrochen los cierres delanteros y tiren de la cinta hasta que el chaleco esté bien ajustado. Inflate the life jacket by pulling the red tabs. El chaleco se infla tirando de las placas rojas. It can also be inflated by blowing into the tube. You may only inflate the life jacket once you have left the air. Pero deja de caminar sus puestos para el despegue de Concorde.
remain seated with your seatbelt securely fastened until the seatbelt sign has been switched off. We recommend you keep your seatbelt fastened whenever you are seated. When the seatbelt sign is switched off, you may use larger electronic devices. Please be careful when opening the overhead lockers. Por favor, permanezcan sentados con el cinturón de seguridad abrochado hasta que la señal de cinturones se apague. Les recomendamos mantener el cinturón de seguridad abrochado mientras estén sentados. Cuando la señal de cinturones se apague, podrán utilizar los dispositivos de mayor tamaño. Recuerden tener cuidado al abrir los compartimentos superiores. Continueu asseguts i amb els cinturons de seguretat corbats fins que el senyal lluminós s'apagui. Us recomanem que mantingueu el cinturó corbat mentre estigueu asseguts.